Tsis nab. Ua no xwb pais yim. Cov nab ib hom kwv. Hmoob sib los, Hmoob sib los. Saib ntsoov yog lub kaus. Ib nyuag yog xwb mas peb. Saib ntsoov lub kaus mas tsis yog, lub kaus los. Cov tswb tau lub hais los. Muaj ntoo nco lauj. Txiv yim txiv ntxawm nam txiv tom no tseem lub yim. Nrug nyias kwv tij neej tsaa qhua haus dej qhua haus cawv tseem lub yim. Nrug tas nyias tas swj kab kav tsum nam ua mov tseem lub yim. Tom tej tom qab tsis paub, txuas tus sab ntawd, nrug tas txwm kab tshaj xyeej, txhaj xyeej dab tsuj dab txuas dab tsoom dab tsi tseem lub yim. Tom tej tom qab los sib dem sab ntawd lawm. Nej tsuas sab ntawd.